Russia! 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 Go Tusa higlatsa litre screw hig sonis, okay? Russia! Islam! A sonis a Chara. A honis a honis. A honis a Chara. A honis a Chara. A honis a Chara. Seo mam wadú Russia agus bhailí hello a ra leat agus tá sí still go múla sí lása lenseart. Agus tá sí still go muna tú sot as ní sin seo agus cai sibh le like ó thuirt TusaTube, cai sibh muidir Lanston ar YouTube or Twitter or Facebook. Was an ceart Russia? Yeah. Yeah. All right. Okay. Slán. Éadaoin a Chara. Hi Éadaoin. Tus ghfuil tú go maiid gur míl maithid astocht an isan dearna sin a cheol tú thuginn bhain me ansoltas agus dearthann gur bhain aithne Ellen seir TusaTube soltas sé inta simil do chuid imirtí a le a eiceil agus tá sil go mnaí tú socht as an cin seo atá agam dit. Ma tafaid ar coppla le a bhí agam le ma heile le déine agus Jimmy Mudge go coppla éitin seo an nGall agus an sin go Doire agus bhfuil muid ansolt as an coppla leis sin, so tá sil go mnaí sibh solt as an isan seo agus na éitina sin a le a eiceil. Leis an céad tafaid atá agam deisiniu ná thuras a thug na héin agus mo heile ar glíb house. Is éite seo níl se sílam fiche bommate ar fiúil hasasta agus leis galanta é tá te mórón a fásta tá léir mór gairdtíní agus parcanna agus an sin tá láth mór an fásta. Ag bunam sáta gúnaí as mo hamara a chuirtlam agus greengrafanna a bhaú a níor seo chuma féim mhór ar an tafaidú a bhí me déanú duite agus ru léir mór tafaidú agus bhí anpraach agamsa le mo dhearthar agus cinháin don chuidíarfar agus muidig ríchampel na parca agus ru neart tafaid agus the arm put more garage sienu atá sé genta agam duite anis agus sa silvan go bhainú tú solt as glíb house a eiceil. Eimear héananig na heile nó Doire agus níl ceathair Doire a beidir tre bommate ar fiúil hasasta agus mar sin sé inta úsáide nuair tá muid géirí dul a seapairt na dhé. An nuair seo bhí muid a tuairt cuairtear margheall gur féal mórón agus féal muirí a bhíon agus mar sin bhí go mhór buíochas agus go mhór thuirsaí ag teaghlach an chathair an na buíochas sin na eiceil agus bhí go mhór bíar ar fáil agus go mhór rudí deasa le ceannata agus bhí atmosfér anmhaithán agus son na haon ansoltas an le.
seo in nGall chud mhór tre galanta agin agus is even am dul an treag sa bheith sná san arga cé go bhfuil se fuachta agus an lei seo an Chaoimhe héin agus mo wami agus mi arthur agus mi dhearfar bhí se fuachta a thuimeid an cabbí agus bhí leir dói agin bhín green i catnú ar an tre cabbí agus bhí leir ar dói agin agus tá táhair an ghfuil an ar tre galanta agin an seo an nGall agus bhí an cin seo a bort salan tá se galanta ceamara agus cin an cin spar sa tíra a mathúr an héin cabbí. Cin bhfuil me clintar ar bhallarbí is tre galanta é agus mu ansoltas an le. Want to salt as an trí lei sin a chaithme le a chaile eáil. Dim muid timppla dún nGall agus tar mar tháinig tú agus is still growing to salt. Is costal cinnal físeán tuairta é seo as éifinlumm an cinnal físeán seo a hafid margheall ghfuil an táhair am sílam héin a bheith an choníonn seo an nGall agus is éit galanta í agus tá brad orm a bheith ó nGall agus bhí me gcónaí gur é heisiom daoine agus go háir duite agus aithne an seo ar Tusa tube. So still growing to salt agus tá still go mór leis an físeán a dhéoma rás ut. So go dtí an céad ar eile slán! sé éidirn is lom sens muú sin. Níor stop an gúir se fiú cáilte gom agus na cáilte gan é margheall ghfuil dearg eile gom so féidir leat a airthirt dog dín céad ar eile a bheith muid chéile.